Hello, hello, my correct, correct, amazing people. I greet you according to una time. How una dey? How una dey feel today? I hope una dey fine. Ogbonge matter, ogbonge tori, the way e take dey hot for inside social media. Na we take dey carry am come, make come talk, we come knack am, narrate am the way e be as e dey hot. My people, we dey use pidgin English for here o. We dey narrate every kind of narration. When e be say na saga gist you wan talk, abi na celebrity gist, abi na gossip for inside social media, abi na to analyze, full ground for that one. Meanwhile, if today na be your first time you dey come across my video, my name na Egos Light TV. Abeg, share my video, subscribe and like, and you stay calm. Mo gather watch this video together. After we watch am, leave your comment for the comment section, guys. And I go see you another time when I upload new video. Bye for now. Hello, hello, my correct, correct people. I greet all of una. How una dey? Happy holidays to you all, my amazing, my ogbongelistic people. I greet una. If today na be your first time you dey come across my YouTube channel, abeg, no fail to subscribe to my channel. The name of this channel, as you dey see am for there so, na Egos Light TV. Share my video, thumbs up this video. God go bless you as you do that one. Ogbonge matter, ogbonge gist, the way e take dey happen for inside social media, saga gist, celebrity gist, all of them we dey carry come here. The saga wey dey ground since 2 years plus, wey no gree finish, concerning all these our Benin presenters, Monica Lobolobo, etc. Dem many for inside, no be small thing o. Na all of them now come dey saga their self o. If una dey follow all of them for social media, Facebook, una go know say this man wey dey Spain, sorry, wey dey France, wey una dey see for this video so, before na Monica fan, e carry Monica put for head as she say na gala na im dey hawk. E know every secret of Monica. E know every secret. The way Papa Wala take give this man money, make e take let the DNA matter die down. This man expose everything as they come dey quarrel. So Monica say e dey okay according to this man. He say, Monica, you say you dey okay. What about the DNA test wey be say they ask you for many years ago when you no see present? And so this man come dey ask Monica, say many details dey, many audio dey ground wey e be say e wan bring come out wey go shockatalize everybody. Una know say Monica still dey fight for this man that time, but now they don get misunderstanding. All the old secret now, e dey this man hand. Now he come come here say he wan come talk some secrets about Monica. Say make all of una come gather for here. Make una carry una popcorn come, make all of us come listen to the new ogbonge matter wey e be say he wan tell us. Because this DNA matter, e don tey for ground, no be small thing. Papa ask am, e no see bring. Mama ask am, e no see bring. Friend ask am, supporters ask am. Even all those their commenters, subscribers, all of them wey dey follow them for Facebook, wey know the truth, all of them dey cover for the truth and they know wetin Monica supposed to do since then. But Monica no come do am and she's dying in silence. So I go leave una, my people, make the video for not too long. Una listen to the full gist and I go see una other time when I upload new video. Bye, guys. Ṣe ní bàjẹ́ o, kété pété pé lélẹ́lẹ́, olólóló. Yes, so my people, how you all doing? Good morning, good afternoon. Back for sleep. Ah, how you all doing? Hey, yo. Are, puta banya odo. Oya. Puta banya odo, go, go. How you all doing, my people? Another day. Sosha, bring your odo. Odo. Puta ka watu. Oya, are katungu. Chia. Are katungu. Oya, odo. Go back. Hello, my people. How you all doing? You're the next. Madam, iye ki me ri la pase. Sia. Oya, weregbe. Fetaba. Weregbe. Weregbe. Tẹ́wọ̀n àwọn wa tọ́, àwọn gba ọmọ wa gbé. Walabo, walabo, igizugbe no. Awe. Ogo ma ro tiari kalaba. Ye do no zamo. Ni na gba ma wa gbe. No emi ya we yes. Emi na wo ma e. Ma he ke nu a wo give away. Sweet John, good afternoon. How you doing? Wetin you know say dem don dey do you. Don dey try to do you, sister. Please check in this world, in this life wey we dey so. You know say dem don dey do you. Don't do to anybody. Because you always, I dey always use am for parable. Wetin you know say dem no fit do you, try make you no do am to anybody wey you know say yes. If the person throw, the one wey you first throw na small one. Why am I saying this? Oga Paddy for rain. I greet you, my guy. I just dey wake up for sleep, oh. You know everything, oh. You understand? So, why am I saying this? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenos días. ¿Todo bien? So, if you know say, oya mwe. So sadia for me gu me gu ave teme gu na worry bu edi. Ma wa family oro wa ge. Obe ni ya odo. So I believe you where iji ya ve pa ni si ka ve awo ge, ka ve awo ge. So maybe wo ga sorry ne. My own be we ye boy, yo be we no no. So social media na go ali go. So we watch your ye boy ya commenter. So the main issue of all our topic, remain topic, rule that way, yes. Ọmọ náà ẹ̀mí náà o. Ẹ̀mẹ́gẹ̀ náà yàtọ̀ yàrá tábà wọn gọ̀ bọ̀ náà dà mí abẹ́ Emmanuel wẹ̀. Èmi nùgbẹ́ kí yá live nínú wẹ̀ wíyẹn ti wẹ̀. You understand? Beni me drive your banner, iyore be wo wa banner. Ina sa nyone nika. Ai nika, we boy, you know. So, okwo no bi e wu ne no do aye nu ye ya do ariwo. E we we ni me do ago. The main issue of all my people, please. We are doing. Atua restarted it. You understand? She have to give us the step. Now we in the air, well, yes. If anything happen for this social media, for this one, you go know how to talk. Atua restarted this agberagbiye, this blah blah blah, this eminadum between Tony, between Toya, mwe. Anambie we today, not to tomorrow. Atua ye you la gbe. Iviedo. Na wa so si o ni abo egbas, ni abo egbas. Sun ezo na la. Why Atuari no go do DNA? Lolo no say she no go do. Why Atuari dey always come out? Saga, saga, saga. Na so they do am last year. People come put hand. My people, if you know say you be presenters, please, let's stand for our voice and our word. Especially you wey know say me you be Benin man or Benin woman. Iyan wo wo ni we wa si abi, that is where no life to show. Ari eva eni okono ga no ya ga wo wo do no ma ti ebe DNA ro. Ari eva eni. De ma no ge, okono ma, okono no ya ga wo wo do no ma ti ebe DNA ro. Okay. De ma no po bone no de pe super chat ne. Okono no ya ga no ma ti de DNA ni ene ma e. Okay. Abi we da me ma, if you don't know we video nu ge me na bi jima. No die ye boy ya call ye different, different platform ye ta mi ye boy we. E boy ya gele e we to ho wa. O gele ho wa. O ya ri go obe du me se do o ga so wa ne inwe ro mu na ni ki. So you people should leave Mama Boy issue out of this. Regardless of where we are going, me, I'm winning, winning. If I dey fight my truth, I don't care for all those people or what we call, let me say, a rat ni me where me I'm over na be ezele. I dey go straight. Ye boy, I tell you, me with saga. No. Now only tell me, man. And then you answer, man. Oh, I know wetin I dey talk. Una know that. Na me be visible. Una know say me just, if I talk to that woman, that's a Elijah Move. I encourage her, Monica. Ina tama, weta ma, la wa. But Monica, the problem wey Monica dey face. Oh, sorry, ye boy. Ye boy, no go be, no, no, ya fún mi go social media. Monica can go to hospital to do your DNA. Ọkọ náà mú ẹjẹ bọ, ọkọ náà mú ẹdùnmẹsẹ jọ, ọkọ náà mú ọmọ kan, ọmọ mọ́ni nẹ. She will continue her life. But iye boy, who heard no ya bi ọmọ hu ne yema ewu. Ọmọ hu ya o ne yema ewu. Ọzọ una re na so na do anya nya ọmọ wi ne. O ha mu eye boy. Ọzọ una re na so na do anya nya ọmọ wi ne wa wa tuari. Be ugbe ni gbelu wa. Ime egbelu wa de. Iwi mo ibizugbe. Mo ibizugbe. Una do anya nya ọmọ wi ne. But to beg even ya boy. A we ni we ti ru e. We ya ge du we TV, du we ti ne degbe we kila do la video ye boy. Ya ge du we TV ne degbe. Du we ti pe bo ru we ga je. Ugbe we ni bisu gbogbo e. Understand? So, o no mu ye gbogbo a, ve na go on ori wina. O ya win 6 hours. But yes, you on social media ba. Agbo be mi gba e ba. Be keke no wo kan ri agbo be mi gba e. All pay tax in the government. Be be ni Nigeria ni o pe aja se ne si. O ko ja se ne si. We e ma ta ka le ne. O ka le ne wo wa. O ka le ne wo de. O ka le ne wo bi yo re. Iya tie ni nene. Wo gbe na. Ni me ka do tie ba yo ke. No. Understand? O pe wo ko yi ni ye boy ne wo gbe na we. O ga mi e mata. Ona we ni ye gbon yo. E de de ya ka bi je iṣogbo ne. Ọmọ bọ, ọmọ bọ. No, we yes. Share. Ọmọ bọ no, we yes. Ọgbọ́n ma múlẹ̀ ẹ. Ọ̀gá fẹ́ ni ye boy, ye boy igwe ẹ. And wa ga koko ni ọpẹ náà kéré mọ wo. Ọsẹ ọ̀nà yọkọ fi yẹ ẹ̀yàwó sá. Iji yẹn ra gbọ̀n, yẹn ra gbọ̀n. Ije ma egwu, yẹn ma egwu. Yẹn mú eke gbòvi yẹn egwu ẹnẹ. Egbọ́n ma bẹ̀rẹ̀ yọ. Ẹ mẹ ká do agungun ọ. Yẹn ra gbọ̀n, iji yẹn ra gbọ̀n. Bẹ̀tì yẹn mú eke gbòvi yẹn egwu ẹnẹ. Wẹ ọ̀kìn rí abẹ́ eri yẹn rí mi ọ. And ovi ẹ ya lẹ́wọ̀ esi rẹ̀ nẹ ẹgbẹ́ rẹ̀ nọ mi ro. Ọ̀ya ló dọ̀ rẹ̀ ni. So those kind idiot people, we don't have mates. That is, I don't have to talk to them because they are not my mates. They will say, "Good morning, how you doing? Good afternoon." They are not my mates. You see my product. Those are my products. You can see it. Those are my products. Ọ̀pọ̀ mi rà mí rì. Iye bọ̀ yìí dó nyanya ó mọ ọ̀pá náà sàn. Ọ ní ìlànà gbọdọ̀ ọ̀rọ̀ náà wá bí ẹ̀ wúwẹ́ di saga. But of your boy yẹn o. Mẹ, if your boy yẹn o, kà mọ́ fi boy yẹn o. Ẹgbẹ́ rẹ fi boy yẹn nìyẹn o. Ibu yà sẹ́ gbé boy yẹn níkà o. Ọ fi boy yẹn boy yẹn o. Wẹ́ yes, ẹ̀yin bí sùpọ̀ gbìyẹn, ọ gbìyẹn. Wọ́n tó bọ̀ wẹ́ yẹ wá ẹ wẹ́, yàwó yà dé wá ẹ nìyẹn. Ẹ̀yin bí sùpọ̀ gbìyẹn, ẹ̀yin bí sùpọ̀ gbìyẹn. E boy to boy, ìmẹ̀ tiẹ̀ níkà o rọ̀ sàn. Of your boy, Yahweh boy. Saga. Awa, ye boy. No, wa, yes. Okwu oni wa e. No ma ke gbo wo kamere, no ma ke gbemere. Ohi ne wa so wa van social media. Egbo ma radio me ka do me lo. Egbo ma radio me ka do me boy. Atuari. Nula wo wo. Nuga yi vie do sun. Nuga yi sun ya won, ope nu ke sun ya won. Just do the needful without man aware. Many time when iri no koko tin ye we hin. Uka we ge ye ge kupo kupo no. Kupo kupo no atuari Monica no vie do polo. Uwe ka we ge iwu wa on ponu pe kan bizugbe. Go and bring DNA. Edumeze to mana we DNA. E pa mana re. Iye boy iwa to we ne yari iwo we nu lawa. Be ni me be ri ogo me na lawa. Yari ogo nu lawa. Ẹ má tàlà rẹ mi àrí ta. You can't cover this fucking woman where who hell got to be here? Ana do vie more different blood, mixed blood. Do vie ko wa ya mi vie do go. Ya mi vie Nigeria go, ya mi Africa go. De bono di go ne Monica yi. E bo di go ne Monica. E bo di go ne Monica. Africa di go ne Monica. So adultery no. Okwo no ge no. We mi Monica na la dia we. England di go me o. Ona di error. Mama Didi, Mama Dada, Mama Diki, Appreciate, Mama Gbagburu, Mama Sikpuru, Mama Sikpogo, all you go there, Mama Sikpogo akere, oya do, via do, igbe agbia. Uso be Mama Sikpogo nia, emi na fia be ku iya, iya ma gi mi o. E Monica ri o puri ya wi ye ti ya gwa lo wo bo, e Monica lo nia, ye ti yo wa. You see? Iye boy no we ri o puri ya na. Iye boy lele susi susi ya gwa lo ge. Ama mi o. Ama we that is iye ka igwa lo ge e ma no ri go le Monica. So my people, wetin you know? Tell Monica to go bring DNA. Ama na we ima we le gbe we so saga. Next month, next 2 months, next 3 months, next year January ima so saga. Mo ipisu gbe. Ima so saga. Monica, no ma if you think where they will talk, they will read, yeah, stop. Again, me not president where only now exist. Where here is a Taliban, here where again, me not president where only now exist. Enemy ni me mudia yi, ne nika mudia. Even a boy to boy as a nika, mudia yo. Well, yes, DNA had to be provided. If I won't know, emi no swear no. Emi no swear no. Understand? If you think say your boy where or you by when no to defend you, me man you by where by when you moraza, oraza. He went to oh man no sumi. DNA for Monica, test for Dumizedo, justice for J-Boy. I'm born in Yang Beke. DNA for Monica, test of DNA from Dumizedo, justice for J-Boy. Just for that. Continue writing it. Comment out. Justice for J-Boy, justice for J-Boy, justice for Osafame, Osafame, Dumes Edo, and Monica. Osafame, justice for Osafame, justice for Osafame, justice for Osafame J-Boy, aka J-Boy, justice for Osafame, aka J-Boy. Alex, why is it happening? No, mommy, na fear go too, eh? Na fear you go bo. Why say yeah? Don't listen to them. We are not afraid of them. Iya gbagbiyan ni. Igbiyagia ni edo gbe oton ni erere. Emo ni egungun a, be na gwan ni owo ki Mary wina. Owin 6 hours. But ye me me gbe social media. My wife cannot know, she can never do that again. Egbe life ini, egi eti ilu e. Ye do la je we gbe, at the age of 40 years, ye do a me me ye boy me me na gwa. Ami egbo e. Oda fun enwin na win. Be na gwan na ge mo je mo Yoruba, you can see them. Me ya wait 3 hours. Please share the video. Ah, ye boy. Ma gbon ni kiyan. Atuari, go and bring DNA. Nune ye style. You understand? We accuse Mama B, we no momo gino nya, so, Mama B and B, we no momo gino nya. Yes, all momo gino nya. We the first person no momo, ni ma we no mo gino nya. We na ti ya we DNA, e B and B aya o. Ibisu gbe aya o, wa men no sabo avio me na. I will go. I do it. E we ya fefe ni we accuse. Iya mo egbe ni aya we. You understand? Without we no who we number one man aswe. Then he can ya move here, me can ya motivate here. How they go to motivate? We ma ya we, we no wo eli dog me. Eh? We ma ya riere. Who we can you mo na wo but nothing dey happen now. Oh, wo, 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 wo. But for me, as a follow to you, well, yes, leader that lead other follow. I will continue demand you, boss or leader, go and do DNA so that a monoruwo to turn me, well, yes, oyebe nyami nyamo, oyebe bi, maybe me ma be trust working. Now I will go there and do it. I will go there and do it. But I want Atuari to understand where if you cover it, understand? Next year, Ibusugbe is going to raise it. Because you say I don't have any secret I keep for you. Nana emi we iye boy my TV yen. What's here? A secret lad. Nana emi we e Suzy Magia TV gwale kia de kawe. No me make na fi hon hon hon. What's here? A secret lad. And me buy ye viola fo. He might hear viola fo. Anytime one way, I have the audio. You say, "Bruce, but don't have audio. You don't have audio." You continue monkey. Anyone, no be who she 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 even the other lad. J'ignore, je crois qu'ils ne viendront pas. Ils sont peut-être coincés sur la route. Chérie, acceptons-le, sinon ils seraient déjà là. And if I enter Nigeria, make sure I bring money with you. Make sure I bring case money. Hey, Jenna. You don't know say, see, the case is already filed. It's already filed. For Dumbezedo to try to damage my image. Ogie mo uni ya lele di mo fi gbina ni ya duo e nege ne ti eni e. Okeke ira wetin me do abeg yen go be Nigeria. Case, this one no be, I be human right o. I no dey get any money when I dey gather. Na Dumbezedo wan pay me for that. Ogun ogbera gbiju. Are you mad? Where we dey talk put na the whole world. I can't block any comments now. Leave them, let them say. Let them say whatever they want to say. Let them hear whatever they want to hear. Because of Kekeni ya we just e bizugbe e your parents know that a family bizugbe wa kwe. Dumbezedo is going to hold responsible. That one na your shop banker. I don't have problem with anybody on social media apart from Dumbezedo and Antoine Edukpolo. The whole world know that. This is social media. Emi okpana wume na wume mo na wume aso ma va na wume mo na wume tie. Dumbezedo eru wala no ku tesire. He is going to hold responsible. Ume mi na tie, me na ya so ma yo ma ruwe. Yeah, but that take me. Because audio ge ogweme no ya gie mo. Audio ge be ro, no me ya we e yo gie mo we ti do beg yen go. Are you mad? Dumbezedo ye ri ogwe ye ekeni ye kana e ti ri ogwe yin ne. Any okpana with John no be bisugbe, no be Denzena, no be bisugbe. Dumbezedo is going to hold responsible. Uma wa o wa. Dumbezedo civil boy, that is a, my baby, as the case take come. Vini wa gwan yo ni we ya ri DNA ere. Don yo we ya don make a case ba we gwan your hair. No, this one, he draw me to go and block DNA. Ona be you go me, the money is still the account. The receipt, the proof, the record, everything follow am. No, nothing we go hide here. Say yes. If Nigeria no fit give me justice, you know say yes, Nigeria have died on arrival. But before I comot here, I will seek for the justice. You understand? I be human rights activist. Okay? I am not a social media saga gberagbije. Eranomi go draw me to those saga gberagbije. After what you go, they will be to me, say, "Ona when the mayor came us." You understand? Ona when the came us. The whole world know me say I'm a political activist. I am here for since 2016 doing my political activist. I never offend one person. But if you reach inside politics, yes, we dey do saga for inside politics. That one a political vulgar language. You have no permanent friend, you have no permanent enemy. Your interest to support who you are supporting. That is for politics. But Eranomigho and Dumbezedo, that brought me to this mix. 2021, yeah. 2021, yeah. So if Dumbezedo say he will brought me to mess to come and block for him, after that he blackmail me and I expose him, he will say I will face any charge. I may prepare a charge against him. No ya mu me pa le ni me jere. Do ya ya me gbini gbina. Egbine ki uwe eri ki ayi. Umenti ya tie bo. Umenti de tie ni ere. You say me dey cover for you for social media, we dey here. Dumbezedo go know wetin be human rights activist. Don my hair, here go my school. My school. My brother wey be graduate, Dicky Newman Ogiagbe, close to am, wey no know him. The law. Or where I came out in him, I will tell am say me I be Egbe man. If you drop me, we'll drop all of una for that Benin. E don tey wey the war dey happen, no be today e start. No be today e start. E don tey wey be say, man, yes, Ake and Egbe dey set war. E don tey. You understand? I be old school Egbe man. Wey be say, man, yes, whatever anything you belong to, I be, ah, shit, crazy motherfucker people. Bros, see my investment. I don't get them. I'm not afraid of any motherfucking debt. You understand? Begging and getting more in it. They can continue. I am not afraid in any motherfucking debt. This is Ibizugbe. Jorebe. No one me woman who ya soon we be Morocco life. You the man, yala yeah, abolo shini yeah, or yeah, da. Dumezedo is going to be the responsible in anything that happened to me. And is going to be held accountable. Dumezedo Iranomigo and Monica Atuari Edokpolo on social media is going to hold accountable. If anything happened to my children, to my wife, to my brother, to my family. Because why? I have never go to them. I beg them, say, "Man, let me fight your fight." They come to my chamber and beg me. They come to my chamber to beg me. I prove it. The whole world see it. You understand? But they try to blackmail me, say, "Man, I come to beg them." But when I prove myself, the whole world see it. Well, yes. Who I are your mona wa? Ọpẹ ìwà kẹsùn àríyíkọ yọ mona. No ya gwe di mofinu. No ya. We all new start. In my head, that's when. Tuari, I tell you, say, man. I tell you, say, Ibizugbe, if e start, na the people wey be say, man, una dey respect, no be the one wey me dey respect. Na him go suffer am. No be you, we gbe ki egbu wene. We gbe ki egbu wene. You don condemn yourself. I said it for thousand, thousand times. We hear do. Eti ya woni gun, eti mi mi ta. Who wan suffer am? If you do always suffer, you to remove your bondage. Today now, you people have been writing useless comments. Bring money to Nigeria for case. Dumezedo oze banu, make me Ibizugbe. Ola agbejo no Ibizugbe, or gbese. It will follow me. Believe me. When you lead Doriche, I am and I am. Bros, we dey hold each other right from the day one. I want to have very otoave, we go show our color. I have very otoave. Bro, eke when I think back power down. Bo, me have yet to be. Bo, eti we. I am not a learner. You understand? Eke when I teach trace toma, ya beg you know what? Me have yet to be traced. Iwe, I am not a learner. You understand? I am not a learner. They dey suck breast. Mo Ibizugbe, yeah, myself, bros. Na Europe, na carry our road, our load. Since 99, na Europe begin to carry our load. Oh. Bros, I'm a rugged. Oh God. Na mercy from Baba God, na still dey inside our hearts. We still dey get the feeling of God Almighty. Say, my son, don't do this. Have a patience. Follow my way. You will meet up. And I follow his way. You can see what God has provided for me. Even when I review him, so that worry. I follow my way. Èmi ní ewu as a humanitarian service. Ọ̀dọ̀lẹ̀wọ̀ Èkó, ọ̀dọ̀lẹ̀wọ̀ Ẹ̀sìọba, ẹgbẹ́ Morocco, ẹgbẹ́ Mali, ẹgbẹ́ Algeria, ẹgbẹ́ wàtí ẹ̀rẹ́ Burkina Faso, ẹ̀kẹ́ wọ ọ̀dọ̀lẹ̀wọ̀ lè lè tẹ́mẹ́. No be social media here. Understand? Go and ask of me. Jorebe no be social media here. You understand? Monica, Monica. Now, you see am say me dey work, my wife dey work. Wetin me want, wetin me dey gather? Na money wey I want to buy ticket now, make I enter Benin, make I enter my fatherland. Make I go do something. Clear. You understand? Eke Dumezedo na ti gbọpa wo dun. Mi a dey gbọpa. Or igbe ọpa wo fi hàn. But ya gbe ya kama we Dumezedo go and bring DNA. Egbe bagbo. Go and bring DNA. Bolata. Go and bring DNA. Bolata. Eh? Eme no se gua. Eme ni we wa ge na. Aka ti ma be gua. Eri ma no bi ma ya ka ti ma. Emi wa wa ge gi e na. Eri ma no bi ma ya. O ka ti ma. Awo mo. Wo sunu. We me mi no sunu. Owe. Owe na ria. Na ria e wa. A gi je na. A to spoil am. Orun wa to are. Orun wa to are. Emi no swear no this. Now wetin you start for social media? Please share the video. You understand? Emi no swear no, you call for it. Bẹ́ẹ̀ mo me suffer to po iji ari emu na ya. Bẹ́ẹ̀ mo no ga tie bona. Are you mad? Iya we. Owo do die me secret we mo na pe gbe okiyan. Ni me ya pe ni egbe na oko me egbe na okiyan. You can see. But your word no say me, yeah, that is the secret. Now they are not doing DNA. DNA, DNA, DNA. Iya ta Venupo last year. If they say go do DNA, I say shut up, shut up, shut up. But this year, na me be the chef wey dey lead am now. But not be me, na ancestors wey dey fight for J-Boy. Na ancestors wey dey fight for J-Boy, na even push Atuare come out make e come beat Ibizugbe wey block road for am. Boy wey don die, wey mama take dey chop money for social media, na him come fight Ibizugbe say why you go cover DNA? Because boy na ancestors. Now I open mouth now say Atuare, see wetin I cover. You wan talk am go this side, talk am go this side. I carry proof, sound proof that the whole world will listen, judge will listen. They will say, yes, my son, those people, they accuse you wrong. Iyalele, ni ma e po ye buse. Ni ma e pe. As I dey do conversation call with Dumezedo and Doris, na so I dey do conversation call with Dumezedo and Eduafin Oroye Dallas na Gbongbe Oroye Dallas. Ọkpa me ye pe nu wa ye won ni ma bi ya we conversation. Me me pe fo. Me me pe fo. Iya wi ya me we ni ya viore. Ẹ ni me ya tamu we ga wo ka me bie ni me pe gbogbo ẹ. Ẹ tu record me o mo pe egbo ẹ wa wo ka me bie. Ruda we wina nu ene. I am not, me soja wu wene and wa wo ka me bie ni. I don dey drop many, many people down. Make dem not talk about DNA. Why you, I no go ask him money? Ọmọ na mama, a mwe koma. Na to arena ya mwe koma, ambush. No be person wey I dey work for, no be I go ask money. No be person wey I dey work for, I go ask money. Edorise we on laluwe no mi omo rije. Ne the whole world wa beg. Fear let you send audio come this social media say, see wetin Ibizugbe talk. The way wey una take betray Eddie Murphy. Dub audio come give me say, see wetin Eddie Murphy talk, make I make sure say na I no believe Eddie Murphy. The way wey una take kill Destiny say, make I no believe Eddie Murphy, Destiny. Na him dey scatter una. You, the way wey you take dey torment Edo people, the ancestors, even boy himself go torment your head, Don Richie. You will never know peace. Èmi yẹ fẹ́fẹ́fẹ́ nu wẹ́nu wẹ́nu ya dègbò ẹ̀ wá gbọ́nu ẹ̀ wò ẹ̀ yà á fi yé kègbò ẹ̀. Oze vemi ya. Nudowo tedo. Nudowo tedo. Oze vemi ya. Nudowo tedo. Eya ka fi ye kegbo. Emi ya fefe nuwe. Nuwe nu ya yes uwu. We. Doni se we so jona nota. We no wu no ma. That is ne ka mi o mu o mi ye ke. Awu ma e bi eni ya. Du we bi eni, u ka bi e, nu we bi eni we ka e bi ese. Ruda we gbeli ko no bu ya gbon ne. We wetu we zeye. Odu e ko ya gbon. Iko no mu egbe we let me go. Ni ya yu e gbugbe ya dia. Ni me ke na la yo sere. Doni so una mi e igo ni ya. Una ya tota yo wa. Uwu ka ya block anybody no la dia. Erie Osalobo ka block your heart. You will breathe once and you will go down. He said, "Well, my me, Tuari, go and bring DNA justice for J-Boy." Eranomigho cannot cover it. Dumezedo cannot cover it. Dorishin cannot cover it. Rather you know where Igbiagia no go go no wa tie ma every day by day with social media where yare DNA. You can't cover it. A leader no go vie, no vie do mi ara do mi we o vie na nia. Orusun no do neme we as a ancestors we ni ya ta ma tware no yare DNA. How can you cover it? How can you cover it? Monica, Monica. How can you cover it? Monica, Monica, Monica. Iwe ma bere nia. If you do a presenter nu vie po your body ni ga hwe ni wa ro gwi nu e ototo gwi. Uno ike wona no ma ipa ototo we dania. No yo ro gwi lelu e and o gwi. Iya ga ro e no ufiyan uri ekere yan bo. Oye. Elinda no gbo vie e. Giba. Ibere ege no pa ko oyo ko yi eke kiyan ne do da we yes. Ohun wo no su wu. No ke gbo bi o kan gba sawa na mi we. Iya la lo iye ya. Ona do tatu iye. Wa e mi kana tatu iye de. Emi ame ni ya la lo ni ya mu yo. Nebo ye ebo no ri emu e. Ya la lo iye. Ana do mi ona do tatu iye. Pe no bi o wa seni. Understand? So my people, the main issue of all, Atuari need to provide DNA. None a B and B A, none Mama Star A, none a Manobu A. Even when they may bet, yeah, or the leader, or Ariere, Magayariere, or Atiebo, Mahami Yati, we no mana win here. We no mana win here. We no mana win here. Yatama we a Suzuki Suzuki. Ni ma tere gere de 105 Suzuki. Eh ti gu eh. A leader no gbo wi eh oyeragbon. Iye no be leader yeragbon. Ọmọ ni e bie na tie boy owu ne ancestors gi no yan we gbe yi no ya dolo. Igi ta ma bona do nyanya omo wi me no de. No igi we. Mo bi bizugbe. Ge ya omo no nyanya omo ya go ku ne. Bere ya. Ya go mo no ga nyanya omo na so. E o ge baba so. Ya go ku ne. Linda. Uson kere. Iye kore won kere. No ku we ve we. Uwe ya ke va. Uwe e ya ke va. Wọ́n mi ní ká yẹ. Uson kere. Iye kore won kere. No ku we ve we. No se bo ne do. Uwe onisa ya ke va. Ya go e. Ina tama o kan ya we ti ya nya nya omo si ya o pa gbe mo. Ona gua o. O yi so gba ba so gba so gbe ne. Ona bi ona ra ona so aku. Ovi olila obon odohin. Ovi ogi obo. Egbe me ogi obo no. Iri ukun yo. Iyen mi no re. But wa ma se. Linda, we nu gbo wo e. We ti gbo wo me. You understand? We nu gbo wo e. Nu ya una ya yun si. We nu ya yun po se ge nu je, enu ye je. O ma mi o ba wa. U ye ye wunye wunye. Now, okpa no gi ke, o ka ye na. O wa hon to gi viere, okpa no gi ke, o ka ye na. Ovi so hin, ovi e kori omo hin no ku e ve we. Ya ku e va. Ijogo bo ijogo e me to me. O ka ke ma do va we. You understand? Un no va ni, nu na la diabo ni. After buri o we ne. Un e go we. O wo te we. Mo e bisu gbe ni tama we ni. Eh? Emi o mean. Eh, no ni ta we mo e mommy Monica. No. Oge social media ni. O le bisu gbe ni we wa won ni elo. No we so ni e ni. E bo yen to bi yen. A ka se yen to bi yen. Eni ka yen to bi yen. If you never know, go and find the history of Ibizugbe. Egbe no so emila. Ya no. Duma e ya no. Ge be wa mo nu wa nya nya omu ge. Wa mo nu nya nya omu we o ge va wa so. Wa ku yo kure ne. Ita mi je na we ma fiama. Tuto salobo ame ni me we tuto salobo ame. Emi no pa we. Ge ni ge. Ije pa so are no pa ri win na ne. Linda, we nu ri owu e. U ga ti ri okpa wo go me. Iri ju e. Iri uwe, iri uwe. Ika ya ri eje, i eje we no rowa. Ika ya ri oni. Ya iri eje we no rowa. Iri owe no opa ka no ke. Ibu we ade. Idu ava ve na iku e do va ve social media. Iku e do va ve social media. Awa ga tane. Adu amia zekwe. You will know. Awe ke nu we tise. And awe, if you say now, this awe, nu we ya ko wa e no. Ogi me, ni me ya dolo e no. And whatever you do to my family, ya yo oto wa we ko to no gbe mi. Iwi mo ibizugbe. Do my ahe ni me. Obaseki no vie ne ije na. No vie bizugbe, no vie olila obon wodo. Go and ask, have you go community? Well, yes. A o pe ani. E bizugbe to boy. E ne ije na no vie bizugbe. Uwe, a o pe ani. Iye ga tama wewe. Ko vie o ke o vie nu yo bok. Iya to biyan, o boyan he, o azeyan to biyan he. Do my hair, awa ga gwine, o ana ga nyane, aga mie mi yakwe. Nothing. When you are check now, 46 years, nothing. Ni ma he motedo. Ma be dede we we kinia. Eti we wo enene mi we kin we. No ana dede dede no ma we kin. But who were surprised we bizugbe. We de na bi o me. Egbo bi okan. My father was a farmer we. Mama wo carry, wo carry. E go no ga oso o. That is origin. Ori were gbe, ori te were gbe re wo so pe kana. Era me na ga eno mo gboni. Iye me na ga gboni. Now, what is the next thing to do? Ona ba bi e yo. No wo mu. Aye no ba yo na me no. No wo mu Obaseki no bi ne zena. Na e ti gbe. O wa we ni ya gbe ye ma e ti gbe a o de. O wa we ni ya gbe. Iye ma e ti gbe a o de. Go and ask. Iye boy no ki o mese we. No ki o mese we. Iwe ya ro Italy ba. If you bizugbe, iye age we gie we. Yes. Let's see. Ti. Ti. U ka nya nya o e kan. U e ti mo bi me la. O. U te ri o boyo igu were ba ne. Ariade, o we ka ya mu we. O wa, imu giyan, iri ogo me ye mare. Because i mari ogwe, mo ri ogwe, wo to bo we ri ogwe. Ogwo ka ya asa ye. Ogwe, o ka ya asa. Venu mara yo gwe asa, venu ye boy asa. Uwe bi vi ovi bizugbe. Uma ehe. Uma ehe. You understand? Uma ehe. Na ibizugbe atu arigbe kan. E uwe. We tu igbe ni mi adu atale na ma. You understand? We tu igbe. But even the time we go monu nya nya o mu na so. Ge. Ubege ya. Okune. Oke yo kiare ne. Emi log ya ga lo no. Emi log ya ga lo. Awe no bi obo ya wu. Okun ifo bo wa. Ipa ni ran. Iwe bo iwe mi nota. Ye boy, na me dey fight am by myself. When the gbere physical now the social media. Eri dey gbere spiritual. Eri dey bi me je na. Atu ari kedo ase kini. E o kedo we, we kedo we de kini bi me je ru da we tell me boy. Na tu ari unu gbado ere. Idu o eso wa, idu o eso de. Okwo na kesun igbava tu ari re. Igbava. Ore. Owo ka me na gbe popa. Me na do ye ni enika o ya gbe upogeva. Enika o ni me ya gbe ebo iru we. Ebo idu popo mu no ga kwa tu ari kian. We, we ti gbomo na, we ti gbomo na. E mo tata, ya ri die ni ere, ya ri die ere. Eri ebo yi ga kwa tu ari la dia. Okwo na keve. Atu ari ke okedo, okedo sun agbe ke. Mama Star ege. Taju Omoruji. Mama B&B. Okedo sun agbe ke wan libun ege. Okase kini ye ni eto do bu omo. Ve no ka we ege na re. Adultery president oge. Linda no gbo vi e. Ubegbe mo, re ubegbe de. Obi no wan hin. When time come, when we ibizugbe na hin. Awe ni ete bizugbe zo. Oze ima re kun ya tare, no ga mo se no. But ezo re ne, igbina igi giamu. Justice have to prevail. Oga se gwa, oga so bera me, oga se justice, oga so be DNA. Well, yes, without omanari ere ne. Iri na tu ari tin na. Okoko ni ye ki iri ni ye tin. Owege wo, owege wege no. Owege wege no. I have audio ni aye viola dia. When I will take proof presenter well, yes. Wa ga se iya gele cover even na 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 cover. They are killing page. They are hacking your WhatsApp. They are hacking Facebook. They are spending money on the ground to make sure say they give presenter to challenge. The same thing area jogo bobe ya. And they are doing it physical. So they have been doing many, many things. But don't worry. Egeni na vi agbi na eni ya. Eni ya vi awe many, many things. But whatever they throw, I am here to pick am for her. Boom. Turn am spiritual. Zim. Uda we wa gbini gbina mata. Enika otobo we ya mudia nu we. Enika otobo ya mudia nu we. That is why boy stand with me now to make sure say when me do ejin. Understand? Ose the boy na mudia ki me ni me do ejin. Gi yen gi yen gi obi yen lewe sire na egbe na mi go. Yen lo dore na. We ga gbini gbina mata enika omudia ke we. Ose we wa mona tu igba igba ne otu na so. Eve no ma evi edege. Omi mi a ogbo a. Na we si a wo kan yen nya omo si a. Yen nya omo si a. E na si a. Ose pe na la ina la ko ni. Ina la ko ni ina la gun. Ina hien o. I hien o ina pa. I bere na ya bere no nya omo ina we ro na. A be yo a. Na o kan na we gbe hien o ina la o wa. Na yo bo pe gbe ya. Na mo lo bi ekere je na ri ye gwe. Seconds ona bi ye. Ve no ya vi ye fo the next thing. E ya won re gbe na mo ba ne. A je na. Ye. You know. Say hi to them, my boy. Say hi to my people. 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 Biz, biz, biz. Zoom, zoom, zoom. My brother, I go le DNA egbe. My brother, amigo ni meme na ni ya. Gamigo. Wunu eye bolo, wunu eye bolo. Gamigo, gamigo. I go le DNA egbe, but I worry ya yeri yeri. Mo are to. Go, go. Ya yeri yeri, don't worry. Ya yeri yeri, but ya yeri ne to ari. Ya yeri ne. Okay, no jono ro ana ge. Aye robo robo robo. Ya go. Oko me ya gbo. Ma be wu won mi go ge. Uri won mi go ge na ye. E go le DNA egbe. E ya yeri. Ni ko lo ro wa ta. E go lo gbe, but ya yeri yeri to ari. Ya yeri yeri to ari. Ya yeri yeri. Oni mami. Oni mami. E ma fi ma we bizu gbe. Ya yeri yeri. I will still give you DNA. But no we wa no, no we zigo yi. Uvi ekpos ekpize de vera. Uvi ekpe abagi. Uvi ororo. Uvi one. Umigo gi ye boy wo wa. No ya pay internet we we bo. No ya pay house rent we we bo. Oni ro. Yes. Ade ebe ro ana mi we yes. E Suzy Suzy. Uvi go ya kan. Ana ya gbe o do me me yo na fi kebera. Be na mo. Ana ya lele wi kukian. Hello. We wa ya show a project. Mi ya jo wa. E project yan ya show. Iya ti, hello, agwala bo kie, abe kie, e si di ese ma kia. Iya agwale don ko won ni e ti la. Iya ya luwe wodo, o wodo yi bi robo. Iya ya ligo, o wodo yi bi robo. Understand? Ana mi we yes. Igo ni ya we ya ya we mi pona ni ya. E ya kwa yo to na be social media ni mo se. Iya ga ta lo ne di me jo ya ri ni ya. To ari ama we ne ri nu wa. O ka be ri me ne. Understand? Ya ti ten so. Iwa tuari. Linda, ama we na eri nu, wa ka we ri nu, o ka we ri mene. But at the time so, DNA manare. Oh God. DNA manare. Veni Magbena, pam pana, pam pam pana. Infinity Queen, how you doing? Veni Magbena, pam pana, pam pam pam. Ah, what a happy new year. Bisu gbere ye muso you know. E palo mana ka ye case no take ya ring winner. Pro! Iwa be yo. The next year wa be soon. Awa be gbe match. We go still play the match. Maybe I be do fi audio be pa. Oh, e money ya fi go na no ya bribe. Any gele do ya bribe, ya gele bribe. Any me kokodi yo to. Any me kokodi yo to. So as a family man, Iwaro, see my investment. Yeah. Yeah, boy, women now, women now, yeah. Ah, what bet you are, right? You see investment in here. Iyo imi zabo. Una ye boisi. Believe. We are boisi will do. Oh God. 1 million, my people. We believe in word. We don't believe in crowd. War is our destiny. Right from childhood. That is why we don't find trouble. When you meet us, you know, say, man, now table now we dey sit down, we be egbe, no dey buy oimi. Ekpeti go arun with table, we go reason you. We go reason your matter. We go reason your matter. How to touch your talk time. Na egbe dey talk. Ala wo imi we. We dey do your burial. If it be 1 million years, get am clear, say, man, your target na your target. Don't threaten me. Stand for justice as I stand for justice so. Because all justice must surely be prevailed for this social media, Ekinato Arika Sueno. Or yeah, one egbene. But for we, no one will just ugly way or cover it here. We will not stop. We will not crack our voice. If our voice crack, I thought they were in. A bomb where? Oh yeah. Mary. Atu yon dugun ya eke ya yin. Wa fi ologe wo dugun mweme. Yobo wo yeke. Yobo wo yeke. Yobo wo yeke. Jama, it's okay. Umwe lucky we a rock you dey. A rock you. So my people, so justice continue. Let me take my son because I dey move the rock. So when you want me, I don't come back from. Sorry, boy. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, boy. I'm sorry. Yeah, I'm on button, eh? So, my people, may God bless you as we see, as we said. Never you depart from your truth. I depart from the truth before. Now, because of Iranomiwo, I am sorry. God Almighty flog me and he have mercy on me. If I still offend una, wey know say me, I depart from the truth. I am sorry. But I didn't do it well, yes. Iwe we Oviedo no apa makini, huh? Now, in a way where, yes, I have a leader who sent me to this mission. Understand? So, any yaga no. So, sisi ya we esi ya gbiyan. Iya yo biyan gwale mi ni ya bi oye ga tuari no bi edo polo. We ye gbe bo ya na ibizu gbo ike, iya bi bi o ike. Orobia otenega Batman kozi. Ona robia robi bi e. Abati mami emi wo e. Ona bi ajogi bizu gbe no wa win ane for over 1 year. Ona ga dey. Ona ga dey. Ona go robi ene. Actually na robi ogi ame. 1,500 ina ga ge. Awi ye tie me ina tie boyo iga reva. Matuari tie me ni dogo ala wa gbona imi o. Imana areva atuari okpogo o no la egbe no na mi wo ki o. Okie iri ne iri na ne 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 na koko ti o gege go ka la tuari gbe. O ka ke ti pade ye ti. Osun eye egbe na. So my people, please share my video out. If anything do me, do my children. I dey Dumez Edo and don reach a hand. I have Dumez Edo picture. I have a address. I have everything. That I'm already submit to my lawyer here in France where I live. Well, yeah, this with audio, everything. I submit it. Now, I will do the same thing to my lawyer in Nigeria so that near the petition you talk anywhere in Abuja, Lagos, whatever, whatever, without audio, audio ni wa lele ya here. And please, if you are a human rights who know how to protect a human rights activist, please call me. Forget about the money. I will spend whatever I have to make this petition loud to the whole world. That if anything happened to me and my son, my children, na Dumez Edo and Dorishi and Monica Atuari Edopolo. Mona leave Atuari, Atuari na presenter. She don't have anything to do. Enemy no. Na Dumez Edo and Dorishi. You understand? Those two people. You understand? So those two people, the petition had to be wrote. There is evidence of everything. But I know, yeah, that we must surely be a threat because why? Iya hanse ni ya e, and iya ya ma ni ya e gbele ni ya yopo ni ya mego. And we know that. So please, I will never be afraid anytime I'm going to my fatherland, but I have to lay the petition down. Please, I have to lay the petition down. Atuari, osiame no sioni yegbe. Atuari, osiame no gbiyan. Alamie we ibizu gbe na rovie ba me mo e. Ibizu gbe ni egbe gbe do rovie. So if na rovie me ba, I have to leave it. Veni ya gwe, vekeni ra e. So that ni ya we yes. If your boy, please, let's share the video. So I have to do everything to make sure say the justice will prevail. Okoni ya gbogi ame wa oni na jowa, but justice ya ya reba. So for me, I fear nobody. I fear nobody. But I have to write a petition worth loud and clear to a meaningful Nigeria. Say those useless come and go who they kill for Nigeria. Then they can't disturb us for diaspora here. Based on atrocity wey they cause for diaspora. If e reach our hand, if we want talk and come to the world, they will come block our mouth. If we say we no fit take money from them again, the way they do it in Nigeria, they will be hunting you by hire killer. They are cultists, they are killer, they are everything. I know. I have a proof that I can prove those guys out. Like Doriche. Doriche is a bad man, is an area man. I have the proof. I can prove it to the whole world. You understand? So my people, even Dumezadona, Aye man, I know everything, whatever they belong to. Please, human rights activists, we have to stand up for this issue. For we to know that, yeah, we are colleagues, we are working together. And it's one of useless adultery colleagues among us. Now he bring this problem come. It's not our colleagues. She just do prostitute. Let me say, leave prostitute home and go to say she married and she doesn't marry. Other way, clearly different corner here. Although involve Dumezadona ni and we, you know. So my people, I will continue expose without. I will not stop. You that know the truth, as a presenter, as a colleague, say the one you know. Don't lie on top because me no mwela then we more go and it dey prove ela there. And I can never lie on top. So please, say it as you be. As sorry, as you see am. Tell that useless adulteress woman, so-called Atuari Edokpolo, we are no more. We are no. Bueno yari e, e DNA ere. One ma ya e, magari ere, but ona ri ogere ne, magari ere, ve no mana ri ere. Egbe oho e, egbe oho na ne meri e. Okoko ni, okoko no ti iri, iri no ti. O wege wege no, oka wege ne bi o Atuari. Oti no ri egbe ero. Oya ta we yes, iya ya ta yen wo yo. A makabe mi one. Makabe mi one. Ave su ebe nwa. Ozo na we omo no we mi ese mi so mi. Omo no we mi dan mi dan mi. Amu eyogo bo, wo gi sun akun mi ne. Amu eyogo, amu eyogo pastor. Awe no tell me no, no make na fear we enter. Oni e ma ne ko e wegbe. And oduwu ana mi yan. Oduwu obi sike yan. Atuari mana ri DNA rana we ni yen to tayo. This bully will kill Atuari. Even though we both say next year we are coming. I want to buy who. Oh, ben o ko no no ko te do no no te won ta ye me na ne. No gi gun ye me na ne. Me na ya ri justice ne je boy o safa me no bi Atuari. Mama o pe no bi e na de Dumezadona de no pa no mama e. Osafa me no bi Atuari e no Atuari. Osafa me no bi Atuari no bi Edokpolo ka ya ti e mu. Oti yo ya prove la ni e bi e na ni mane. Bi no mana prove e. We dey here to ask her the way we know we name it. That is the end issue of all. May God bless you, my brothers and sisters who stand for truth. Freedom for all is freedom for life. Freedom for J-Boy. Justice for J-Boy. Justice for J-Boy. Oba Atokpe is said. See you later the day. I must surely be on the building. Based on say my family man, I'm with my family. So let me do as before their mother come back, so that make I enter my engine room. Okay? Make I enter my engine room. But Wàrẹ́ mú ha o. Ẹ̀bọ̀ parọ́. Ẹ̀bọ̀ parọ́ níyà o. Ẹ̀bọ̀ parọ́ níyà o. Nà ọ̀sẹ̀ gbogbo wa. Ọ̀sẹ̀ náà tàbá wẹ̀. Ẹ̀mí náà ni wà wẹ̀ làdìyàn wẹ̀. Ẹ̀dọ́ nyanya ọmọ yìí mẹ́. Ọnyanya kẹ̀kẹ́. Àmà gbèsè fáwọn pa. Níyà so ní ara ajé ni. Beni ya seba, eri ya mo bi e mo ake. Iye boy obi o ka e, be no carry a boy. I will tell you that. Well, yes, I mean the beautiful. So, stay safe, stay blessed, stand for truth. Truth shall set everybody, especially J Boy. See you later today. Bless. Bye bye, talk, man.